Azul fell-awen. Aql-aɣ akka tettwalim syagi Lwennas. Yal aseggas akka nettruḥu-d i wakken ad t-nẓer am nekkni am Leqbayel merra. Nessaram-as ṛṛeḥma, nessaram ad ilin wid ara yilin deg ubrid-is, xas ulamma ur ttilin ara am netta. Ilmend usmekti n tlalit-ines neɣ d amulli-ines, xas ulamma ulac-it yella ɣur-neɣ, ad s-nini amulli ameggaz. Ma d lmut-is ulac ur tɣaḍ ara lmut n Lwennas. Ad iniɣ am akken qqareɣ deg usefru-nni-inu, di tazwara usefru-nni yettwakkes bab n wawal, i wakken tidet ur d-tettban. Azref aɣ-d-yessawal zdaxel n teɣdemt iḥfan. Ma nedda deg ubrid n ccwal d kra seg wid i ken-icban, nekkni, yenǧer ubrid-nneɣ, nettɣawal, irgazen werǧin ɣ-kfan. Asefru yettkemmil ɣer taggara, nniɣ, ad ttnadiɣ tatut mi qeḍɛeɣ layas, ugadeɣ alamma d lmut, tudert acu mɣelben-as. Rut a Leqbayel, xas rut, tessawḍem ṛṛeḥma i Lwennas. Nekkni ad nessaweḍ ṛṛeḥma i Lwennas, ad wen-nini, yelha wi iḍefren abrid-is, d abrid yenǧer Lwennas i d abrid n tidet, le combat continue, akka i d abrid yettawin. Tanemmirt-nwen, ṛṛeḥma i Lwennas.